titiang. Mantuka ring Ida Dané sareng sami, santukan acara pamungkas Bulan Bahasa Bali sané kaping empat warsa 2022 jagi kakawitin. Om Swastiastu. Sané mustikayang titiang Kepala SMA Dharma Kerti Sengkidu, sané wangiang titiang Wakasek miwah Asisten SMA Dharma Kerti Sengkidu, sané wangiang titiang para guru miwah pegawai SMA Dharma Kerti Sengkidu. Asapunika taler para sisia SMA Dharma Kerti Sengkidu. Ayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan iraga sareng sami prasida masadu ajeng ring genah miwah galah sané becik puniki. Tur édah acara sané pacang kamargiang prasida mamargi antar labda karya, sida-sidaning don. Taler nénten lali titiang ngaturang swasti prapta, rahajeng semeng saha matur suksma mantuka ring kaledangan Ida Dané ngrauhin parikrama puniki. Ida Dané sareng sami, mungguing dudonan acara sané kamargiang ring rahina mangkin inggih punika, kapertama, pamungkah. Kaping kalih, nembangang lagu Indonesia Raya. Kaping tiga, pangrastiti. Kaping empat, sambrama wacana saking Bapak Kepala SMA Dharma Kerti Sengkidu. Sapisanan mamungkah, kaping lima, Bulan Bahasa Bali pamuput. Nembangang lagu Indonesia Raya. Ida Dané sareng sami titiang nunas mangda ledang ngadeg abosbos. Majeng ring sang mipolih amongan antuk galah durusang. Titiang nunas mangda kantun ngadeg. Acara selanturnyané inggih punika pangrastiti. Majeng ring sang sané polih amongan antuk galah durusang. Om Swastiastu. Puja pangastiti ring sajeroning acara pamungkah Bulan Basa Bali kaping empat warsa 2025. Wraspati Umanis, wuku Ubu, tanggal 24 Februari 2025. Majeng ring sadaging jagat sami, titiang ngaturang puja pangastuti ring galah sané mangkin, mapikatan antuk ring pamungkah Bulan Basa Bali kaping empat warsa 2022, magenah ring SMA Dharma Kirti Sengkidu. Mogi-mogi Hyang Widhi mapaica wara nugraha lan kaseketan ring titiang sami-sami. Om Hyang Widhi Sané Wicaksana, picayang tuntunan, kaslametan, picayang pamargi sané becik lan patut. Titiang sareng sami ngrastiti Hyang Widhi, mogi-mogi sareng sami karuhang ring pikayun sané nénten becik, tur prasida nyidua parilaksana sané becik. Asapunika taler pamargi acara ring rahina sané mangkin, prasida mriantos labda karya sidaning sakadi pangakti. Taler prasida nincapang sajeroning kaweruhan ngajegang sastra, bahasa lan aksara Bali nyujur danu kertih gitaning toya ening. Om Hyang Widhi, titiang tan surud-surud nglungsur agung pangampura antuk katabatan titiang ring pikayun, wacana miwah pilaksana, mogi-mogi Hyang Widhi nagingin pinunas titiang sareng sami. Om Sarwa Karya Prasidantang. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami durusang malinggih malih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, nincapang titiang acara salanturnyané, inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala SMA Dharma Kirti Sengkidu. Sapisanan mamungkah Bulan Basa Bali sané kaping empat warsa kaping 2022, majeng ring Kepala SMA Dharma Kirti Sengkidu antuk galah durusang. Seluruh mémé ngiring panganjali dumun, dumadak napi jagi kapian prasida mulih hari mangkin. Ngiring. Om Swastiastu. Manggala ring pacentokan puniki, Bulan Basa Bali sané kaping empat, warsa 2022, sané mustikayang titiang, miwah guru pangajian sareng sinamian naler mustikayang titiang. Wénten naler OSIS sareng pamilet pacentok puniki, utawi para sisia sané tresna sihin titiang. Malih pisan, suksma banget antuk puniki prasida kalaksanaan, indik pacentok puniki sareng sinamian napi ké untengnyané, santukan ring rahina mangkin bulan Februari pituduh ring Pak Gubernur, iraga sareng sami mangda nglimbakang basa Bali. Nggih. Anggén ring pagubugan sarahina, jawat wénten ring Gianyar, wénten ring jeroné suang-suang, wénten ring sekolah, tapi malih ring sekolah nggih. Niki patut pisan basa Bali duéné kalestariang utawi kalimbakang. Santukan basa Bali punika akéh pisan wigunannyané. Wénten nika makudang-kudang budaya, nggih. Wénten satua, wénten wirama utawi kidung miwah sané siosan, akéh pisan. Nika patut iraga ring sekolah niki sané kaanggén, nggih, bantang jagi nglimbakang ring basa Bali puniki. Santukan niki iraga sampun nglaksanang niki minab paling ungkur niki, nggih. Tanggal tanggal 24 ngantos 25 bénjang. Disantukan sampun Fébruari niki samian sampun nglaksanayang ring banjar, Bu Santi juga niki sampun polih. Jayanti niki sampunang cingakanga wénten minab nggih istilah hadiah kénten. Nanging isinipun ring pelaksanaan niki utawi ring perencanaan niki nggih, mangda wénten, iya, kocap nika basa Bali punika basa napi? Giring sisia dulu. Basa napi? Niki Pak, mungkin Pak kénten ring penyuluh. Basa napi? Ya? Bali kénten. Kalau bahasa Indonesia bahasa ibu gitu. Nggih, bahasa uning ini bahasa Inggris manten, bahasa Jepang manten, bahasa iraga kemuning niki dados pekerjaan di masyarakat. Napi malih para sisia jagi ngemasyarakat. Napi malih dados bendésa patut pisan rincikan basa Bali puniki mangda anut ulet ipun. Niki mawinan iraga ring sekolah di SMA Dharma Kirti ngrincikan, nglaksanayang, ngamiletang pituduh guru wisésa ring Bapak Gubernur sané sampun kaunggah dumun nggih. Ring dumun niki tanggal, apa niki, tanggal 1. Pokoknya ring awal niki nggih. Ring dumun. Nah, nika jadi iraga niki lanturang. Jagi untuk limbakang puniki. Nah, punika jagi pelaksana niki utawi perencana niki kalaksanaan mangkin rauh bénjang. Dan nunas ring manggala mangda sareng guru pengajian ngiring sarengin alit-alit duéné mirengang pencetok puniki napi sané wénten ngiring sareng-sareng. Nanging indik perencana niki kénten anggén ampurayang mendadak nggih. Mendadak nggih. Nah, punika sané prasida rauh titiang, Bapak, ningalin niki hanya akidik niki ten akéh pemiletné niki, nggih. Wénten niki mangda ngakéh malih nggih. Niki akidik niki mangda meriah sinten. Mangda meriah. Yastun mangkin jamané jaman gonjang-ganjing niki. Nggih. Covid. Nanging niki sampun pituduh ring Bapak Gubernur, raga mesti laksanayang. Nggih. Nah, punika prasida titiang rauhang, ampurayang, wénten kirang langkung. Kalaksana mangkin rencana Bulan Basa Bali puniki jagi buka titiang. Ngiring, Bapak Santi. Dané sané sami sané wangiang titiang, sampun mawasta puput acara pamungkah Bulan Basa Bali kaping pat warsa 2022. Nénten lali titiang nglungsur pangampura antuk kakirangan titiang sajeroning ngénter acara puniki. Maka mawasané atur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Katur ring pamilet pancetokan Bulan Basa Bali, inggihang punika puisi lan satua Bali. Sané polih undian, durusang. Pancetokan sané kapertama, pamilet saking kelas 11 IIS. Antuk galah durusang. Mangkin.